Puasa mako to, ko de nijama, engka puasata ketinggalan, wedding anakta, namanya qada. Wedding kan? Jadi aga marejjing? Sempajang. De na cocok iwakilkan. Iya kene wedding isuro te na maka nyamai. Poda babbaine te kale ko na massempajang loro kedua empat tujuh ka cici me kalau galungi. De gaga. Maka nyamai. De na cocok. Makanya kan ukuranna ko sempajang, ko de mulle tettonge tudakko, de mulle tudangi liuko, ko de mulle lu isyarat na mupake. Kan begitu. Karena memang dia tidak bisa diwakilkan. Dan satu-satunya ibadah yang tidak ada campurannya. De no dipasigaru tu. Iya ko mappuasa ki na to manonton televisi, de na batal puasa, tapi assempajang ni gade tanonton televisi, tana batal. Tidak ada campurannya itu. Karena dia memang komunikasi langsung dengan Allah, makanya tidak bisa diwakilkan. Makanya upasangi, sempajangnge jamu tasalaiwi. Iya pi ko depa tulle melo masigi mabbere jama, aku bolata tajama. De wakkada aja talo masigi mabbere jama, makkada ma iya ko depa gaga hidayah, nalingi Puang Allah Taala pakkulleang untuk lo masigi mabbere jama, usahakangi tajama lalo ko bolata. Iya ko koki galungnge tajamai, bawaki pake sempajang lo galungnge. Dan de ada macarepa iya tu tana yonroi massempajang. De na mereka yonroi sujud.